Zai mone dirai, Borma sorkaror zulum forai no felai. Forai gile ma bonaindor bodola hát tulobi. Rokto diwa sára no fa, hono decor raza. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ze iáñttún beci beci báinne kabile kol macára hát guri aiyér, hór fate kó tuli aner, bihánta cúkuriya, alhamdulillah. Añí iáñttú uggúa video subi deikcí, Bormar zubanor. Toi e video gua hon báiye tuli ainné hozani, ze báiye tuli ainné báibar bihánta cúkuriya, alhamdulillah. E video babote añárar zibá uggúa murubbi Abu Majed sáb asé, íbaye kessú motorjon gorí diyé, kessú segapiyong gorí diyé. Tamam Rohingya koumoré yó zanai diyé, sinai diyé. Yián añárar, añárattú zedún añárar tamam Rohingya koum asé, añárattú hámica hára thaim añáre zibá uggúa añárar murubbi Abu Majed sáb asé, íballa hámica añárattú dua gorón sá. Kiyólla híba ze honó thaim añáre, ze honó otto añáre, añárar tamam Rohingya koumoré sóiyi gán dahái diyé, uzu rasta gán dahái diyé. Hétolla añárattú beca beci dua gorón sá. Toi añí onoráre yián hoitó saidde, e video ibá kiyólla subi dóijje de. Héen hoitó sailé, zedún añárar tamam Rohingya koumolla boiyaré báfa sinta goródde, zedún elómdar ókkol asó, activist báin ókkol asó, nizor hókolla de, nizor zobinolla, nizor right olla boiyaré, nizor ekkán freedom fighter olla boiyaré, zedún báinne ham goródde asó. Hás gorí añí taráre beca beci request gorír, hára thaimor añí dua yó gorír, onorá zedúne Facebook, YouTube solor, onorá zedúne YouTube channel solor, WhatsApp group solor, zedún báinne lekáleki goródde báin ókkol asó, onoráttun e video ibá loiyaré onoráttu kessú ham gorá foribó. Kiyólla hoilé, e video ibá añáre zibáye hotá hoiyé Borma koum, zibá Zomin Tumru hoó, híbaye hotá hoiyé de, beci hotá hoiyé, hotá hoó añáre, añárattú diyan tinna hotáre tuli ana foredde. Tamam Rohingya koumottún ekkán story, ekkán thumbnail liki era foredde. Yián duniyare zanai diya foredde. Honnán hoilé, ite Zomin Tumru hoitó saádde, Rohingyar, ite Rohingyar nam no dóre, Muslingor ziín murubbi ókkol asé. Rohingyar Muslim murubbir bútore duwá manúic zibá thúñkine de Kuni Salam Ruhor. Itará zibá uggúa Mog bagi terrorist group asé, dahait ókkol. Itarár gonsong zibá Thumi Laing asé, itará loi uggúa boiyar uggúa agreement goijjé de hondilla. Rohingya koumottún 50,000 fonto manúic Mog bagire dibo hoiyaré. Itará uggúa agreement goijjé. Hone goijjé de Thumi Laing loiyaré, Kuni Salam loi de Thúñkin loiyaré uggúa agreement goijjé de. Tará tinózone boiyaré uggúa agreement goijjé de. Toi yián añáre aró ite beci hotá hoiyé, gór furai diyé, baade manúic mare, zulum gorer, Hindu dóijje, Mog dóijje, bout dhoilla bout dhoilla hotá hoiyé. Iín onoráttu mukammel bafe onoráttu beggún milaiyóre total aniyaré ki leha foredde duniyare zanai diya foredde. Ziín Rohingya leader goladde, activist goladde, hunde baad de ciyór húmar ziín duñrer. Zibá yar director zibá Nizamuddin asé, ei Nizamuddin óite, Thúñkin óite, Kuni Salam óite, Daktor Yunus óite, Nurul Salam óite, itará beggúne miliyaré zibá uggúa Mog bagi terrorist group zibá dahait asé, santras group, hítarar gonsong Thumi Laing loiyaré, itará uggúa boiyaré boithók gorí uggúa agreement goríyaré, itará 50,000 manúic taráre diyaré, zi Arkan zobin mare tamam Rohingya koum asé, inore zulum goríbolla boiyaré, itará uggúa plan goríyaré Mog bagi loi uggúa agreement goijjé. Iín hone hoódde Bormar hóborottún zibá Zomin Thung asé, Zomin Thunge tuli ainné de fura duniyai só. Añára itarár ziín húdu Rohingya leader goladde asé, añára itarár bisargán tamam duniyaittú añára saiddiya. Héen hoiyaré onoráttun lekáleki gorá foredde. Kiyá? Itará duniyar muúnttun zuta hók. Itará duniyar muúnttun zuta hók, lati hók. Duniyar muúnttun kolar boni zogói, fáñci ai zogói itarar uore. Onoráttu añára lekáleki gorá foredde ki, itará Mog bagi terrorist group zibá asé, Ibár gonson zibá Thumi Line asé, Thumi Line liyaré itará fólana zagat, itará Bandorbon, Rangamati hoóde héçe Bangladecót zaiyóre itará tinnó manúic, fañssó manúic, Nezamuddin Thungkin, Koni Selai, Dhaktor Yunus, Nurus Salam, itará zaiyóre boiçók goríyaré, itará uggúa lametu goijjé dé hondilla Thumi Line liyaré, añára 50,000 manúic toré diyum, ziín Arkan zobinor mazé Ruáingga koum asé, iínoré tui fúra féla, hótom gorí féla. Héen hoiyaré itará uggúa Thumi Line liyaré uggúa agreement goríyaré, ehón Arkan zobinor mazé noiya gorí ar uggúa genocide cúru óiye, í Bormar hóboror torfóttu zomin thuiye tuli ainné, ehón añára yó duniyar muúntu añára e bisargán saidde, itaráre tuáñra ICJ court-ot faro, ICC court-ot faro, OIC-t faro, onnorá itará court-ot tuli onnorá action loiba boiyaré añára tamam Rohingya koume tuáñrattú bisargán saidde. Héen hoiyé onnorá lekaleki goríyaré Facebook, YouTube, Twitter mazé onnorá sári de félo. Te hé hísabe mor báin ókkol buzí faijjó acá gorí, kiyólla mor báin ókkol kessú kessú hamoré onnoráttu tulí dóra foribó, dóri táa foribó. Bana WhatsApp group mazé hotá hoiyaré, fúniyaré gilé goi noóibo. Onnorá iínor babote lekaleki goró. Aijja tará agreement gorónor zoriya, tará uggúa Thumi Line liyaré hotábattá hoónor zoriya, tará 50,000 manúic dibo hoiyé de yíanor zoriya aijja Mondu Fusidong iín amar gura zaga mazé ehón noiya babe amattú 2024 mazé genocide cúru óiye de. Zedún tamam Rohingya koumor activist, selandar báin ókkol asó, murubbi ókkol asó, zedún cobab noujuwan ókkol asó, nizor wotonolla de, nizor zobinolla, nizor hókolla boiyaré, nizor thaimoré kurbani diyaré, onnorá zedún báinne mehénnot gorór, juddó jihad ókkol gorór, lekaleki gorór, hédun báinnoré mor torfóttu beggúnoré zane de dile dua. Te hás gorí mor báin ókkol, e video gán ar moto subi dóijjom, onoráttu video gán babote becá beci lekaleki gorá foribó, zedúgune WhatsApp group solor, Facebook, YouTube, Twitter solor, onoráttu endilla gorí lekaleki gorá foribó de, héçe 500 sóuwar maincór nam diya foribó. Zibá Dhaktor Yunus asé, Mackor Nurus Salam, Nezamuddin, ar uggúa zibá uggúa Amerikat táke de Soid Alom, Abdur Rocid, Koni Selai, Thungkin. Itarár nam onoráttu beggún leká foribó. Onoráttu lekíyaré hondilla gorí diya foredde. Soid Alom óite, Nezamuddin óite, Dhaktor Yunus óite, Nurus Salam óite, Abdur Rocid óite, Koni Selai óite, Thungkin óite, itará beggún uggúa mocora gorí boiyaré ettefakor sáte zibá uggúa Borma mazé uggúa Mog bagi, ei party zibá uggúa terrorist group asé, dahaitor group. Ei dahaitor group-or zibá uggúa gonsong uggúa zibá Thumi Line asé, itará loiyaré uggúa hotábattá hoiyaré héçe Bangladecór zobinor mazé duwá manúic di feçáiye, tinnó manúic. Nezamuddin, Thungkin, Koni Selai, itará tinnó manúic zaiyóre e zibá Bandorbon, Rangamati asé, e zaga ínot boiyaré, Thungkin liyaré, Koni Selai liyaré, Nezamuddin loi tará tiní zone zibá Mog bagir ei partyr gonsong, zibá dahaitor partyr gonsong, zibá Thumi Line asé, itará dó matai aní tará uggúa hotábattá uggúa lametu gorí ar uggúa agreement goijjé de hondilla, añára toré 50,000 manúic diyum, ehón Arkan zobinor mazé zedún Rohingya koum asé, inoré tui hótom gorí féla. Héen hoiyaré itará uggúa Thumi Line liyaré uggúa agreement goríyaré, lametu goríyaré, itará Thumi Line ottún húndun kessú thiañ háiyoré, ehón noiya bafe moto 2024 mazé, ehón fura Arkanor mazé uggúa noiya gorí ar uggúa genocide cúru óiye. Ibár babote Bormar midiyattún hóborottún Zomin Thunge, Zomin Thung hoóde híte hóbor tuli ainné. Ehón añára tamam Rohingya koume, añára duniyait óite, ICC court ot óite, ICC ot óite, UN ot óite, OIC ttún óite, Argentina court ot óite, Geneva ot óite, añára fura duniyaittún añára ei bisargán saidde, ei manúic iínoré tuáñra court ot tuliyaré, tuáñra action loiba buliyaré, ei bisargán gorí diba buliyaré, añára tamam duniyaittún añára ei bisargán saidde, itarár zoriya añára Rohingya koume hók no fair, amottú itará uggúa noiya gorí uggúa Mog loi miliyaré, añáráre tamam Rohingya koumor Arkan zobinor mazé, ar mottú añáráre genocide gorá bad de, zulum gorá bad diya. Onora duniyaiye itaráre dóriyaré, action loiyaré, añára tamam Rohingya koumor ei bisargán gorí diba buli uggúa añára duniyaittú añára e bisar gán sair, añára uggwá beci acá ummid gorir. En hoi onora beggúne zedúne lekaleki faro, Urdut faro, Farsit faro, Banglat faro, Inglicot faro, Bormisot faro, Arabit faro, onora lekaleki goriyare fura duniyai muttún Facebook, YouTube mare, Twitter mare onora tuli de felo. Kiyólla mor báiyain ókkol, iínor zoriya ar moto zulum cúru óiye de. Aziya tará Thumi Langliyaré zodi tará agreement no goittó, hotábattá no hoitó, 50,000 manúic diyum hoiyaré tará zodi uggwá lametu no goittó, aziya Mondu Bosidong Arkanor mare ar moto uggwá noiya bafe uggwá genocide cúru no óito. Aziya tará górot no mare, hítara Bangladecor zobinot zaiyóre boithok goriyaré aziya hod tará ónor baade Mondu Bosidong mare ar moto uggwá noiya gorí uggwá genocide cúru óiye de. Aziya Rohingya koum aziya ar moto uggwá noiya bafe uggwá aziya dorbedor ói zargói de, foto foto ói zargói de. Ehón tamam duniyaittú onora bisar gán tuli dóro. Yiántu kessú báiyain de beci bála ókkol mocora der. Ehón fura Rohingyar rasta bekkún kúli aiccé báiyain, bekkún hók hotá yían nili aiyór, hók batel ó sini faror. Mor báiyain ókkol, tóile ziyán niki Bormar hóborottún hoóiyar aiccé añárar lidar kutta kualadde híin eriya, híinor. Tóile Bormaye dó tar hotár fuáinor mazé ki aiccé báiyain, iín onorá sáf gorí buzíyo. Tar hotár fuáinor mazé aiccé de Rohingyar lidar buli hoór. Rohingyar lidare Rohingyare sáñt nodiyaré Mogore sáñt dedde. Tar hotáttu yían aiccé de. Hotá buijjó niya? Toi nizor koumoré sáñt nodi, nizor koumor tonzim asé de ibáre sóbut nogorí, Mogore sóbut gorí, Mogore añáráre yó zulum gorá far, Rohingya koumoré zulum gorá far. Hone? Ziín Rohingyar neta keta buli hoi nam di soledde fet bóraibálla híine. Buijjó né báiyain? Ziín Bormar cenelottu hotá uçí aiccé, hotár tar hotá zedún hoiyé hé dunor mesalottú hotá hé ekkán mudan aittá gede aiyére. Ite nizor koum nosar, nizor tonzim nosar, Mog loi mili nizor koumoré yó zulum gorá far, genocide gorá far Mogore. Toi dhahain maháit guruk golai di, toi añárar uore yó zulum dhoóñr aner. Hotá buzí faijjó né? Onorá sai yar age bicí hotá iín hoóilam de asé. Kiyólla duniyair an kanunoré duniyair mazé mor báiyain nize fori nozainleyó, lekí nozainleyó, eggúa hotá maincóttu suk demak Allar mazé diyé dekíbolla. Te híinoré duniyair kanun sai buzí fara foré. Manúic iín ekkalé hári nofaribó hoiyé dé thaim eggúa giyé goi guzori. Manúic iín ekkalé fura duniyair átot dóra háibou. Iín basibár thaim nái. Nobuzó? Saiyó na iínor uore aibóu. Iín honó manúic basi nofaribóu. Iín hontará gorá faiyé dé híin, hontará gorédde híin fura Bormaye zani faijjé dé noní. Hétolla Rohingya koum ibáre Bormaye átot loiyé gái dé. Hotá buijjó né báiyain? Toi Rohingya koumor ziín lidar kualar, cet kualar iín manúic fáñci zaibou goi manúic iín. Fura duniyair mazé onoráttun ziín lekáfora zano de báiyain, becá sóiyi gorí lekíyo zana foribóu, bicí híin hotá dóre fán gorí lekí zana foribóu. Héndilla gorí lekáfora gorí fura duniyair mazé tulí don, iín óilde dhairek endilla rasta kúli giyé dé, endilla mouka óiye dé duniyair mazé ar nofaibá. Buijjó né báiyain? Koumoré dhufaiyé dé hontará Bormar cenelottu uçí aiccé dé, Bormar cenele borabor dóri faijjé dé deikkó né? Iya. Iín óiye dé lombor wanor mazé Rohingyattu sibi dóra foredde ham yíanoré. Buijjó né báiyain? Fura lomboror mazé Rohingyattu sibi dóra foredde ham yíanoré. Untú zotto Bormattú zotto tuçí aiccé, aró bicí rasta ói giyé goi sibi dóribolla. Toi iya zedún báiyain onorá YouTube cenel iín loiyaré kélor, Twitter muitar loiyaré, Facebook, híkka. Toi iín onoráttun zedún báiyain asó lekáfora goródde, koumor hamor mazé, hétarattún iínoré bicí sóiyi gorí lekáfora gorí tulí dóra foribóu. Yián maáni zulúm añáráre hone gorédde, yar ageyó bicí hoiyí dé asé, yar ageyó onoráre hañsé lekáfora goijjílam dé asé. Toi onorá añárár hotáre biccác nogoró, añára nizor koumoré nize añára uggúa héndilla biccác nogoré dé eén honó nái, honó mikká. Lekin añára kiyólla biccác nogorídde, añáráre jinosaid gorédde Mog loiyaré mili, Mog loi sáñt di, Mogor tonzim tulíyaré, iíne gorá fadde, ziín añáráttu hodún dhaháitor gurúf asé, iínoddó milai diyaré. Iín óiye dé boro zulumkór ókkol, e bisargán añára sair, e manúic iínor héen hoiyaré fura koumottún hotá ekkán loiyaré tula foribó mor báiyain. Iín endilla mouka duniyair mazé ar nofaibá. Mor báiyain ókkol, onorá